Shangnyu bosti, Mon district te thaka bosti ekta te itya bi Ahom aro Naga manu laga majo te bhal rishta thaka laga yad dilai thaka jaga bishi ase. Kintu etu historical jaga khan ke bachai kena rakhibole nimite madad bi bishi lagi thaka jani pai ase. Reporter Deep Saikia logote ekta etu report sabo. Hornbill TV la viewers khan ke moi aji first of all Land of Ang, kuntu Mon district, aru tate ekta festival, kuntu one of the respected festival, Konyak tribes manu khan laga Aoleng. Aji Aoleng laga moi aji ekta particular jaga pra apuni ke Hornbill TV pra swagat kuri di ase, aru etu Aoleng te manu kiman manabole ase, bhal pra manabole paribole laga ekta pray kuri di ase, aru upcoming days te keneka apuni khan mon te bhabana korise, keneka apuni khan la family logote time spend kuribole bhabana ase, nijor bosti karne ki bhabise, nijor district karne ki bhabise, sob thaka problems khan ekbar pra sort out hoi kene manu manu karne humanity thaki kene ekta jinda rakhibo koi kene ekta hope kuntu ase, etu Aoleng laga good wishes moi every Konyak brother khan ke di ase. Aru aji moi bi ekta alag ornaments apuni khan dekhibo moi laga neck te, etu head hunter laga mala ekta ase, aru one of the respected ekta mala moi Konyak tribes khan laga moi ke yate di kene ase, aru etu moi khushi paise, thanks koise. Aru moi aji Hornbill TV la viewers khan ke ekta eneka jaga pra etia moi reporting kuri ase aji Aoleng laga din te, kuntu Assam and Nagaland laga history recall kuri kene 2023 aji laga date te bi khara ase. First moi camera person ke ekbar visuals dekhai dibole kobo. Kuntu visuals apuni khan dikhi ase ekta Rangkhang, aru English pra kuntu cliff koi, moikhan etia cliff upor te ase. Etu Rangkhang tu ase one of the historical jaga recall kora. Yate capital punishment koi kene kuntu raja khan laga din te ekta punishment di thakise, bosti te thaka bodmas manu, chor manu, eneka berai kene thaka manu khan ke dhora kha pisote, crime kora pisote takhan jetia dhora khai, punishment hisab te yate pra takhan ke bamboo pra phelai dia laga jaga ase. Ekta history te thaka ekta source ase. Aru etu bosti tu Shangnyu village, ekta dangor bosti ase, aru Tingsang koi kene jaga, etu jaga laga naam specially moi particularly kobo Tingsang ase. Aru yate pora history recall kora aru history stand kora ekta jaga khara ase. Apuni mountains khan dekhile janibo, etu mountains kiman dikhi ase. Ufale jai kene Tizit ase, yate Longphu bosti ase. Aji laga date laga moi kotha koa, kintu forefather din te etu tu alag alag eneka ekta jaga, ekta natural environment thaka laga jaga ase. Aru etu Rangkhang yate specially capital punishment laga dia jaga ase koi kene moikhan jani paise. Sabi, Assam, Nagaland aru Ahom Kingdom aru Nagas laga relation laga kotha moikhan bishi bhag koi thake. Bishi bhag jaga aru Land of Ang koi Mon district tu. To bishi bhag history yate ase. Bishi bhag history pura aji laga date te bi eneka riches ekta, moikhan ki kobo, monuments ase, jitu karne itu jaga etia bi khara ase. Aru itu jaga upor te bosti, village council, GBs khan aru apu, specially moi Konyak kotha pura koise, apu means baba la, baba khan ki kobo, ang khan ki kobo, itu history recall kori kene takhan bi keneka preserve koribole takhan la mon la bhabna ase. Ekta dangor kotha, Assam aru Nagaland laga history moikhan jodi history laga page tu bar bar eneka sai, source khan tu besi bhag Nagaland te etia bi thaki ase. Aru Shangnyu village tu historical source thaka ekta jaga ase, ekta dangor bosti ase. To aji laga reporting te bosti manu khan ki koi ase, yate etia aji kali thaka manu khan itu jaga upor te keneka keneka description dibo, very interesting ase. To keep watching Hornbill TV, moikhan A to date yate laga data share koribole try koribo. Etia moi Shangnyu village laga another ekta historical monuments kuntu lovers tree koi. Aru moi laga apuni khan screen te dikhi thakibo ekta tree laga bich te moi khara ase. Etu lovers tree kele koi explanation kobo. Moi camera person ke first etu laga root tu dikhabole kobo keneka join hoi kena ase. Aru etu tu left side te thaka tu mota aru ephale right side te thaka tu maiki koi kene janibole parise. Aru ekta upor te lovers tree koa tu establish hua tu upor te kuntu join ase, etu tu hat ase aru hug kori kena ase koi. Itu karne itu ke lovers tree koi. Itu tu history laga recall kora laga ekta lovers tree ase. Bisi thousand sal age te yate lovers khan ahi kene bohi kene kotha kora jaga. Aru itu jaga te thaka tree tak bi eneka hug kori kene bohi ase, ekta biswas forefather laga din pora. Upor te sabi apuni khan camera te keneka hug kuri ase, aru jana hisab te etu maiki ase, etu mota ase. Ekta very respect things aru very ekta interesting kotha. To etu lovers tree koi kena aji laga date te bi khara ase. Aru etu lovers tree pora history ke recall kuri ase. Moikhan jeneka olop age te Tingsang te kuntu capital punishment dia jaga ekta dekhaise. Then olop 100 meters bi eneka nohoi, yate ekta lovers tree ase. Aru etu lovers tree laga history, aru etu lovers tree laga kuntu strong ekta message moikhan kobo aji laga date te. Lovers khan yate bohi kene age laga din te eneka bohi kene thaka pra atmosphere ki ase yate laga trees tak bi hug kuri kene ase. Aru moi bar bar ekta kotha request kuribo, etu to Sangyo village te ase. Besibhag time te kunuba kunuba jaga te etu laga location tu alag alag dekha bi moikhan ekta khobor yate hunise, aru etu laga upor te bi bosti manu khan ki kobo, but ami khan ahi kene dekha tu Sangyo village te ase koi kene dikhi paise. Aru etu laga upor te bi keneka kotha ase, ki ase, sob moikhan A to Z bosti manu pora aru Ang khan pora janibole try kuribo. Ekta particular pathor kuntu etia screen te apuni khan dikhi ase, alag alag shape laga pathor, aru etu pathor tu jana hisab te aji laga pathor nohoi, 1000 year back ekta pathor kuntu ekta alag alag shape dikhibo. Sob pathor laga shape tu ekta ekta logote nimile, kiba nohoi kiba ekte yate alag alag characteristic thaka ekta pathor. Aru eneka surrounding etu jaga te Sangyo village te moikhan camera person ke request kuribo surrounding ekta slot dikhabole, kuntu Sangyo village te already eneka etia bi history recall kuri kene establish ase. Etu ekta pathor kuntu 1000 years back laga ase koise. Ki ase etu laga behind the scene, etu laga story ki ase, moikhan senior citizen khan pra janibole try kuribo. Aru koa nisina Sangyo village tu historical ekta attachment thaka jaga ase, aru history laga source khan yate pra ase. Aru ekta saman, kuntu saman loha laga yate eneka giri kene ase, yate bi ekta story ase. Bisi bhari laga saman, aru etu tu jana hisab te punishment kam te use hoi thaka ekta saman ase koi kene jani paise. To surrounding moikhan etu dekhai ase Sangyo village laga. Etia senior citizen moikhan logote kunuba ase, aru aji Aoleng te moikhan Hornbill TV la screen te particular etu jaga te ahi kene history source aru historical attachment thaka jaga tu etu karne dekhai ase. Jun manu public khan history tu najane etu khan laga, etu news saise koile bisi bhag etu area laga attachment history aru story khan janibole paribo. To sir moikhan logote ase. Happy Aoleang first of all. Aji moikhan etu Sangyo te Sautong koi kene kuntu naam jani paise pathor. Aru ekta loha tu eneka dikhise. Jana hisab te history te ekta dangor story ase. To sir, apuni ekbar explain kuri dibo lage. Etu Sautong meaning tu yate larai kora homoi te yate matha rakhe. Hoi. Aro hati ba bag kisam katile bi, marile bi yate matha rakhe. Hoi. Etia etu round kuri kena public khan tu gan kore. Hoi. Etu pathor tu etu Ang century century te, hoi, etu dangor dangor tu etu Ang laga memory hisab te, hoi, jama kuri kena etu morung morung, hoi, competition hisab te ane. Hoi. Etu tu, etu Sautong logote khali public manu kun bi etu touch nokuribo. Acha. Yate ekta manu etu tai laga kam, tai ke kam dise, etu sabole, hoi, etu manu he uthibo pare. Acha, kun ke? Etu he, hoi, tai he dhoribo pare. Hoi. Etu pohila eneke thakise. Hoi. Ajikali tu sob manu touch kurile bi eku nohoi. Hoi. Hola tu ama khan Christianity hua nai. Hoi. Etu homoi te Raja laga din khan. Hoi, hoi, etu raja. Etu homoi te ama khan tu Bhagwan logote, observe kora Bhagwan logote, etu logote etu borkhun ahi thakile bi, hoi, yate murgi, lan murgi ekta kati kena matha, yate din tu bhal hobi de koi kena prarthana kore. Hoi. Etu hisab te Sautong koi. Hoi. Mane sob manu touch nokuribo karne, etu saubu koi ama khan. Hoi. Etu yate has dhorile bemar hoi koi. Hoi. Aro sob manu tate hat nusubi koi. Etu hisab te Saotong. Eneka koa kothai ase. Aru ekta moikhan tate dekhise luha na, itu bi punishment laga kiba kam te use hoi kena jani paise. Itu laga bi ki kahani ase? Etu luha tu ama khan forefather khan, etu khan homoi te ama Sangnu mati te, tate Nangtan koi. Etu Tizit area te ase. Etu ama area te bosti ekta. Etu bi Kochari manu. Etu khan tu ama khan eke logote thaka ase. Mane etu homoi te Nagaland, Assam state tu nai. Thaka nai. Yate Assam logote relation thakise ama khan. Etia ama khan tu likha pura bi nai. Etu Assam logote jai kene ama khan ki ki thoka hole bi, etu Assam logote ekta leng thake. Etu homoi te etu loha di ase. Etu hisab te bom ase bola. Etu tu. Etu laga tu etu khali. Etu moikhan de jana hisab te Assam laga raja khan laga Assamese kotha pura tup koi. Etu pura bom mare hiloi na. Dushman khan aha time te tup mara laga nisina. Hole bi ami khan etu tup ase na ki ase etu tu najane. Sabole tu tup nisina ase. Etu tu ama khan bi etia bhal para tu ki bom ase na ki ase na etu bi najane. Hole etu hathi para tani kena ani se koi. To mane etu dia manu tu tai leadership thakise Nangtan te. Etu Gangura likhia. Eneka thaka homoi te Sangnu ke etu moi nam te etu lobi koi kena di ase. Etu hathi para tani kena ani. Ase. Aru etia moi logote Sangyan laga kun chief Angpa moikhan logote ase. To moikhan la viewers khan ke Assam Nagaland laga history keneka forefather din porai ekta bonding ase. Aru yate apuni laga ghor te bi iman saman dekhise. To viewers khan ke apuni keneka etu yate tak aji pahunchise aru aji laga status ki ase, ki ki kobole bisaribo apuni? Oh. Amar laga naam tu first te, amar laga naam tu Sri L Ame Chongwang, Chief Ang of Sangyan ase. Ahom aro amar laga short history ekta koi robo. Moi enika ase. First time te etia woodcraft te etu photograph tu dekhise na? Hai, dekhise. Etu North East Zone Sangyu bosti para. Hai, hai. Etu duita photograph thaka tu ekta tu first son etu Tenok ase. Acha. Aru tai laga bhai Nauman. Hai. Etu Tenok aru Nauman khan homoi te super power homoi te forefather time te etu bishi sal jaise de. Acha. 1820 laga time laga ase. 1820. 1820 laga. Before Christianity. Before, hai. Before Christ, before Christianity. Hai, hai. Etu homoi laga ase de. Hai, hai. Etu koa enika hi poa ase moi laga bi. Acha. Tainok laga bhai Nauman tu, hai, Tainok laga memsab mari dise. Acha. Misfire pra. Hai. Enika kora tu tai laga koke logote lokai kena tai laga baba atu pra tu etu 6 days, 6 din, hai, nimite bhat sat ready kuri kena Naga laga nao. Hai. Thal sokan kura etu duita, acha, etu tate goljal mari kena etu nara te phelai dia ase. Acha. Etu tai maribo gole tu etu ama khan Konyak tu ekta ekta bhai koke mara mari bole tu lo tu nai. Hai. Nang nija mori sabi koi na pani te phelai dia. Hai. Etu Taphi pra. Hai. Etu Sangyu bosti, etu Longphu bosti, etia thaka, tate thaka homoi te. Acha. Etia etu nai. Sangyu bosti tu tin pra shifting kura ase. Hai. First etia apni khan dikha Longphu bosti te tate Sangyu boha time te. Hai. Taphi osor thaka time te. Hai. Etu pothai dia. Hai. Etu Sibsagar te pahunchi ase. Acha. Sibsagar te pahunchi kena Assam khan pai ase. Acha. Assam khan pai kena nao te poa pra etu namari dibo, olop etu pali kena rakhibo koa time te. Dangor dangor hoi kena tai tu bishi dimag ekdam psychology bi eneka, Hai. Talent bi eneka thaka pra Ahom khan select kuri kena etu ekta ranks dibo koi na, eni training hisab te, hai, ang laga ranks di saise. Acha. Ang laga rex di kena ama khan homoi te, Ahom homoi te eneka loa ase, eneka khua ase, eneka mara ase buli koa history sob koa tu tai pura success. Successful hua pasote Ahom khan tu bishi khushi pai ase. Khushi pai kena ini temporary in charge nimite rakha ase, caretaker hisab te rakha ase. Kintu tai hosa kam kuri jua, tai logote ekta Bhagwan bi ekta motob kura thaka para, tai tu Ahom Ang laga raja hoi jua. Aru tai laga century, tai laga generation homoi te, etu British logote fight kura time te bi etu aman Shanyu khan pare. Etu para laga khushi pai kena Naoman para presentation dia bi yate har kisam ase. Etia ama duijun sabo museum te ase, bhitor te. Aru hathi bi di kena ase, bonduk bi di kena ase. Aru British laga temple bhitor te thaka bostu bi ase tate. Etu tai laga late hoi jua pasote, tai full power hua pasote, khushi pai kena ma baba khan laga title bisari kena bosti te khushi para hathi bi di kena ase. Aro bostu sob di kena ase. Eninka kuri kena Assam aro Nagaland laga boundary hisab kuri kena Shanyu laga mati tu railway station left side to Assam, railway station right side to Nagaland buli kuri kena Nagaland laga Naga NC bi moi khai thaka. Etu Sibsagar te pai thaka, Sabakati te di thaka, Naharkatia Tinsukia te di thaka. Etu khan bi sob ama khan bishi khabo niki, bishi lobo niki, ama khan homoi te buli bhabna tu, ama khan dangor hoi na, generation ulta pulta hoi na, Assam aru Nagaland beya hoi na, etu khan bi sob stop kuri ase. Etia thaka government khan ke bi etu khan preservation kuribole aru etu khan opor te bhal ekta step loi kene generation to generation jani kene rakhibo nimite bi apuni ki appeal kuribo? Etia yate Shanyu bosti te naam tu dangor ase. Hoile bi world khan tu jana tu Shanyu bosti jania tu ki nimite janise koile North East Zone Dimapur center hoa para Om Prakash Sharma para etu North East Zone nimite yate craft center ekta khuli dia para world para sob jani ase. Etu Africa country bi jani ase, US country bi jani ase, Asia country bi jani ase, sob world jana ase. Hoile bi janise hoile bi yate thaka tourism buli koi na Naga culture hisab te Shanyu bosti te thaka bostu occupy ekta rakhibo Nagaland naam te buli koi na service dibo. Aru etu occupy kuribo nimite, etu bhalke rakhibo nimite, khua loa, aru kiba kibi maintenance, etu decoration sob bhalke kuribo buli koa para khushi pai na moi dia asile Om Prakash Sharma logote. Etu Nagaland government thaka homoi te. Tintu eneka thaka tintu khali ekbar moi logote bacha khan logote tamasa nisina ghor banai dia pasote etu bi kuni khaise, tai laga commission ase ne nai, tai laga peon takala laga mali sali tak dibo buli koa tu dise ne nai, ase ne nai, etu Nagaland North East Zone te ekbar bisari bole thaka bi ama khan jana educated manu aro jana manu nathake na ama khan eneka mori ase. Kintu etia Hornbill Festival, Hornbill la department phale se apni bisaribo kore ekbar enquiry kuri sabi, hosa na misa ase, kagos tate pabo. Etu Nagaland homoi te etu Om Prakash Sharma para dia kotha, tai promise kora, etu khan tu history khan sob pabo tare. Hoile bi ama khan tu dibo koina akha, etia tak akha ase ne? Etia bi mon tu biha poa nai. Building constructed by North East Zone Culture Centre Dimapur, ekta museum, kuntu ekta heritage museum hisab te ase. To first moi rich history laga establishment khan moi dekhabo. Itu tu Shanyu laga largest wooden craft koa tu ekta khuri te besibhag apuni khan shape dekhibo, besibhag yate shape di kena banai kena ase. Aru itu laga characteristics kobole koile itu ekta khuri te ase. Itu ekta khuri te besibhag banaise alag alag shape pora aru alag alag shape laga meaning tu alag alag ase. Itu kunuba eneka hati upor te bonduk loi kena bohi ase. Itu ekta forefather din pora ekta khuri, ekta khuri te eneka iman dangor wooden craft bana tu itu time laga keneka ekta manu aru keneka ekta atmosphere thakibo, etu viewers khan ene dekhile janibo. Ekta khuri te keneka ekta technique, ekta khuri pora eneka banai kene piche te join kora laga bi eneka moi camera person ke dekhabole kobo. Etu tu ekta khuri ase, ekta khuri te sob eneka banai kene ase. To efale moi ahibole kobo, forefather din pora thaka saman, itu tu apni khan camera laga screen te dikhi ase, itu artificial nohoi, original hati laga daat ase. Original hati kiman, daate iman dangor ase, hati kiman dangor hobo ekbar imagine koribi. Aru eneka itu buffalo khan laga matha, itu tu aji laga nohoi de, century to century jai ase, etia eneka status te ase. Aru itu tu raja khan laga hati, elephant bunduk koi, moikhan jana hisab te, information hisab te, itu iman dangor ekta bunduk. Aru itu tu noman khan bacha jonom poa time te itu nam lobole aha time te manu ke dia laga na, eneka koi kene jani paise. Aru eneka moikhan logot etia senior citizen khan kunuba thaki ase, to moi bi hudi sabo. To sir, aji moikhan itu museum te dekha laga olop description kineka ase, ki ki ase, itu laga meaning khan ki ase, ekbar kobo lage. Etu bonda manu tu Honnu tai banaise. Tai jonom pua tu, tai laga ma tu Sangyu Wangpa laga second wife. Etu para he maiki, etu maiki tu chu kuri kena birai. Etu karne tu iman chu kuri kena birai ase. Etu manu tu nohobo, pani te pelai dibi. Hoina bosti manu khan jai kena nodi te pelai dise. Hoile bi tai tu mora nai. Eneka olai ahise. Etu para tu pani ro te pelaile bi nomore. Ako loi anibo koina ghor te loi anise. Ako bi chu kuri thake. Etu para tu tate Rangkhang te giraise. Rangkhang te iman Rangkhang te tingsang zak koi. Etu Rangkhang te pelaise. Tate bi nomore. Majot te tai tu ekta jaga te etu ghas te dhori kena tai tu eneka nomori kena thakise. Tai laga satini para tu, ama satini tu yate pelaise, morise na mora nai na eneka saise. Moi tu mora nai, ama satini. Moi tu etu uthaibi. Ami bacha tu bhal bacha tu ekta jonom pabo. Ekta janibole mon jabo apni la side pora, jitu step te aji moikhan ase, aji moikhan Assam Nagaland laga history recall kuri kene history source laga Changyan kuntu Changyo village koi. To aji la condition tu bhaba nisina ekta bia condition te ase. Sob upor te apni laga opinion ki hobo? Moi kobole mon howa tu, I appeal to the concerned authorities, Government of India bi hobi, Government of Nagaland, or even the Government of Assam. Sangyu busti to koile to khali mohan Sangyu la history hi nohoi yate to. Yate to comprising even Ahom. Ahom aro Sangyu la relation bi ase yate to. Etia age la senior citizen para koa nisina, Ahom aro Sangyu la relation bi bishi bhal thakise, Naga kings aro Ahom king laga. To etia Sangyu to koile to iman eneka remote jaga te ase, remote area, one of the remote part te ase Nagaland te. Hoilebi mohan janibo lage etu ki thakile to Sangyu to koile one of the largest village ase, one of the historical village ase, one of the Ang laga jaga ekta ase. The land of Ang, Konyak te ena koa la tu Sangyu bi ekta land of Ang ase. To moi kobole mon howa tu, concerned authority ke request koribo mon howa aro appeal kora tu koile tu parise koile la nohoi. For the next generation karne mohan etu museum tu aro ki ki history tu alive rakhibole nimite tu para tak tu mohan la matter ke mohan tu etia tu pura under death te ase, pura muri na ase. Etu karne request kora tu koile tu para tak jana khan pra, para khan pra, thaka khan pra tu concern authority pra olop mohan la matter ke bi morom kuri dile bhal. Etia mohan la museum tu pura dead te ase. Etia 1997 te bana laga building howa pra tu etia tu tai bi pura deplorable condition te ase etia. Etia by chance pra etu ki ki bhal, bia weather aha time te gira giri hoi jale ki hobo? Aro pura bia hoi jaise building tu. Etu karne concerned authority, Government of India aro Government of Assam or Nagaland hobi, enika council authority khan pra moikhan la matter ke sai dile bhal. Aro I appeal to the media of the Assam also. Kile tu media la Assam laga aro even age te koi thaka Sibsagar laga monument, Sibsagar laga ki ki bi moikhan logote relation ase, etu karne Assam la media khan bi aro whole koti pra hoile bi kiman vloggers ase, kiman media khan ase, kiman channel ase, etu khan toh parishe koile toh visit kuribi, visit kuri moikhan toh we are always welcome ase. Sob te kun manu ahibole mon ase, kun pra etu Sangnu la history aro Sangnu la woodcraft sabole mon ase, sob manu ke welcome kuri ase moi. Aru koa nisina student union laga president pura not only etu Sangnu village laga moikhan property ase, ekta generation wise jabole laga saman kuntu aji laga status te dekhise. Aru tai koise ki etu concern authority khan kun hobi, Government of Nagaland hobi, Government of India hobi, aru yate ekta specially Assam government laga bi part moi clearly koi dibo aru appeal to the Assam media also, eneka jaga khan tu moikhan Nagaland, Assam both state milai kine bhal pora initiative loise koile ekta bhal fruitful result pabo koi kine hope ase. Aru etu karne aji Sangian te moikhan Sangnu village te ahi kine aji Aoleng laga din te Assam Kingdom, Naga King aru eneka kiman history ase aru Aoleng festival jai ase, Konyak khan laga one of the respected festival ase aru etu te Konyak history not only Nagaland ke touch korai nohoi, Assam te bi touch kori ase. Aru etu laga jaga pra aji moikhan etu dekhabole pai bishi khushi bi pai ase. We hope better result will come in upcoming days.